الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين صراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اقرأ. Bismillahirrahmanirrahim. Musannif rahimallahu taala wa nafa'na bihi wa bi ulumihi wa bi ulumikum wa bi ulumi sa'irus sholihin qala faslun, perihal membuat yang fardu, meninggalkan yang haram. Naikkan semua kewajibanmu, wahai saudaraku, hendaklah Anda menunaikan segala ibadat yang fardu dan meninggalkan semua yang diharamkan. Sudah itu hendaklah Anda memperbanyak ibadat nawafil, yakni sunat-sunat pula. Sebab jika Anda mengerjakan semua itu dengan hati yang ikhlas kerana wajah Allah yang mulia, nescaya Anda akan mencapai kemuncak pendekatan diri kepada Allah, dan Anda telah memakai pakaian kecintaan yang kerananya semua gerak-gerimu dan diam dudukmu tertuju kepada Allah dan kerana Allah. Itulah yang dikatakan pakaian kewalian, bahkan mungkin pakaian kekhilafahan. Dan Rasulullah SAW pun sudah mengisyaratkan maksud ini dalam hadis kursi yang diriwayatkannya daripada Tuhannya dengan sabdanya, Innallaha ta'ala qala ma taqarraba ilayya abdi bi syai'in ahabbu ilayya mimma aftaratu alaih wa la yazalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawafil hatta uhibbah fa idza ahbabtuhu kuntu sam'ahu alladhi yasma'u bih wa basaruhu alladhi yubsiru bih wa yadahu allati yabtishu biha wa rijlahu allati yamshi biha wa la in sa'alani la u'tiyannah wa in ista'adhani la u'idhannah wa ma taraddatu fi syai'in ana fa'iluhu taraddudi fi qabdi nafsi abdil mu'min yakrahul mauta wa ana akrahu musa'atahu wa la budda lahu minhu. Telah berfirman Allah Ta'ala, tiada hambaku yang mendekatkan diri dengan suatu amalan kepadaku yang lebih aku cintai daripada apa yang aku mewajibkannya ke atasnya. Dan selama hambaku mendekatkan diri kepadaku dengan nawafil, yakni ibadat yang sunnah, sehingga aku mencintainya. Dan apabila aku mencintainya, menjadilah aku pendengarannya yang dia mendengar dengannya, dan pemandangannya yang dia melihat dengannya, dan tangannya yang dia bertindak dengannya, dan kakinya yang dia berjalan dengannya. Dan jika dia memintaku, nescaya aku akan memberinya. Dan jika dia berlindung kepadaku, nescaya aku akan melindunginya. Dan aku tiada pernah teragak-agak pada suatu perkara yang aku lakukan seperti teragak-agaknya aku dalam mencabut jiwa hambaku yang mukmin yang membenci mati. Dan aku pun benci hendak menyusahkannya. Padahal mati itu adalah suatu kemestian yang tidak mesti berlaku. Alhamdulillah, salatu wassalam ala sayyidina Rasulillah Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'du. Imam Abdullah bin Al-Haddad radhiyallahu anhu wa nafa'na bihi wa bi'ulumi fid darin amin. Jelaskan tentang bagaimana buah kepada ibadah. Supaya setiap orang beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala, yang itu adalah merupakan satu obligation daripada Allah Subhanahu wa taala kepada setiap hamba yang dicipta untuk beribadah, untuk mengabdikan diri kepada Allah. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Dan aku tidak ciptakan jin dan manusia melainkan untuk beribadah. Yakni, bila seseorang ingin memahami maksud kenapa Allah ciptakan dia di atas muka bumi ini, mula daripada awal sampai akhir, tak ada lain, tak ada bukan, kecuali untuk beribadah kepada Allah. Alangkah seseorang itu kalau bertafakkur tentang perjalanan hidupnya melalui umur yang diberi oleh Allah, berapa yang digunakan pada masa itu untuk beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Oleh sebab yang demikian, objektif penciptaan manusia di atas muka bumi ini adalah untuk beribadah. Oleh sebab itu seseorang memenuhi apa yang menjadi tujuan kepadanya pada penciptaannya di atas muka bumi ini untuk beribadah dan mencari buah ibadah, mencari samaratul ibadah, mencari hikmah objektif daripada ibadah, sehingga seorang tidak hanya beribadah sahaja, melainkan mencari apa hasil ibadah itu.
Di dalam syariat Islam tidak ada satu hukum-hukum tertentu yang diwajibkan oleh Allah, melainkan di sebalik hukum ada hikmah. Di sebalik syariat ada rahasia. Dan seseorang itu hendaklah mencari hikmah pada ibadah yang diletakkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Hikmah itu pada ibadah tersebut. Bila di dalam Al-Qur'anul Karim Allah berfirman, aqimis shalah, innas salata tanha 'anil fahsya'i wal munkar, watlu ma uhiya ilaika min rabbika, aqimis shalah, innas salata tanha 'anil fahsya'i wal munkar. Dirikan salat, sesungguhnya salat itu dapat mencegah seseorang daripada perbuatan keji dan mungkar. Ibadahnya salat, objektifnya, hasilnya, hikmahnya, mencegah seseorang yang salat tadi daripada perbuatan keji dan perbuatan mungkar. Jika seseorang bila melakukan salat, tidak hanya melakukan salat sahaja, tanpa menyempurnakan ibadah tadi dengan mendapatkan hikmahnya. Bila ada orang salat, maksiatnya pun lancar juga. Dia salat menjaga sembahyang 5 waktu, dosanya pun aktif juga. Ada something wrong yang tak kena kepada salat yang ia lakukan. Sebabkan oleh kerana kalau di dalam Quran dikatakan salat itu dapat mencegah seseorang daripada perbuatan keji dan mungkar, bukan justru salat itu mengencourage orang itu untuk melakukan perbuatan keji dan mungkar. Macam mana tak kena? Dan ada yang tak kena kepada salat bila mana seseorang salat namun maksiatnya berterusan. Oleh sebab yang demikian, kita melihat di dalam Al-Quranul Karim, Allah Subhanahu wa taala memerintahkan hamba-hambanya untuk berpuasa. Kemudian diberitahukan oleh Allah Subhanahu wa taala pada hikmah puasa, la'allakum tattaqun. Ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumus shiyam kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Wahai orang beriman, diwajibkan kepada kamu berpuasa, yakni di bulan Ramadan. Moga Allah sampaikan kita ke bulan Ramadan. Di bulan Rajab dan Sya'ban, dan Allah sampaikan kita ke bulan Ramadan dalam keadaan sehat walafiat, dalam keadaan diberi ilham dan taufik dan hidayah untuk beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Diwajibkan kepada kamu berpuasa seperti diwajibkan kepada umat sebelum kamu. Apa hikmahnya? Apa hasilnya? Apa tujuannya berpuasa? La'allakum tattaqun. Semoga kamu menjadi orang yang bertakwa. Jadi puasa itu jembatan yang membawa seseorang kepada ketakwaan. Maka carilah takwa pada puasa. Allah mewajibkan kepada hamba untuk berzakat. Dan diberitahukan kalau zakat itu akan membersihkan dan mensucikan seseorang. Khudh min amwalihim shadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha wa shalli alaihim. Ambillah harta, yakni zakat. Tujuannya zakat itu membersihkan dan mensucikan. Membersihkan dan mensucikan, membersihkan harta, mensucikan hati. Membersihkan harta daripada bercampur dengan hak orang. Sehingga kita belajar ketika mencari rezeki, jangan ambil hak orang. Jangan dengan cara yang diharamkan. Wala ta'kulu amwalakum bainakum bil batil. Janganlah kamu makan daripada harta dengan cara yang batil, dengan cara yang haram. Membersihkan hati daripada sifat kedekut, daripada sifat keras hati. Supaya ada belas kasihan dalam hati ini. Tengok orang-orang susah ketika diberi zakat. Maka dengan demikian zakat ada hikmahnya, salat ada hikmahnya, puasa ada hikmahnya, demikian haji juga dan ibadah-ibadah yang lainnya. Dan buah yang paling tinggi didapat oleh seseorang dalam beribadah bila istiqamah adalah mahabbatullah subhanahu wa ta'ala. Sehingga dia mendapat kasih sayang dan cinta. Setelah dia mencintai Allah, akan dibalas cinta oleh Allah Subhanahu wa taala. Seorang untuk mendapat cinta daripada Allah, dia kena mula cinta dengan Allah Subhanahu wa taala. Qul in kuntum tuhibbunallaha fattabi'uni yuhibbukumullah. Wahai kalian kamu, kalau kamu mendakwa cinta pada Allah, ikut aku, Allah akan cinta kamu.
Ini mula dengan kita dulu cinta kepada Allah. Namun kecintaan itu tidak hanya dilihat sebagai dakwahan sahaja, tanpa dibuktikan dengan ikutnya kita dengan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Fattabi'uni, ikut aku, kata Nabi kata Allah Subhanahu wa taala, maksudnya merujuk kepada aku di sini adalah Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Oleh sebab yang demikian, orang yang cinta kepada Allah, melakukan apa yang diperintahkan oleh Allah daripada kefarduannya, diiringi dengan hal-hal yang sunnah, maka di situ Allah akan mencintai kepada dia. Dan kalau Allah cinta kepada dia, Allah adalah pendengarannya, Allah adalah matanya, Allah adalah tangannya, Allah adalah kakinya. Mana Allah ada pada matanya, pada penglihatannya, pada pendengarannya. Maksudnya adalah apa saja yang pada hamba tadi yang melakukan hal-hal yang diwajibkan oleh Allah dan istiqamah, serta yang sunnah dilakukan istiqamah, maka tidak melihat sesuatu kecuali dengan apa yang telah diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa taala untuk melihat. Bukankah kita di dalam mata ini ada beberapa perkara yang terkait dengan mata yang membawa manfaat atau mudarat pada diri sendiri. Yang dengan itu seseorang akan menggunakan matanya kepada hal-hal yang mendatangkan manfaat, bukan mudarat. Dalam Al-Quran, dalam hadis Qudsi, Allah berfirman, An-nadratu sahmun min sihami iblisil marjum. Pandangan ini boleh menjadi panahnya iblis yang direjam. Siapa orang yang menjaga pandangannya daripada hal yang diharamkan, aku akan beri kepadanya manisnya iman. Jadi meninggalkan yang maksiat pun ada hikmahnya. Kalau tadi melakukan yang taat ada hikmah, meninggalkan yang maksiat pun juga ada hikmahnya. Contohnya, orang kalau meninggalkan yang haram pada pandangannya akan diberikan manisnya iman. Macam mana manisnya iman? Jaga pandangan. Nak rasa macam mana manisnya iman? Jaga penglihatan. Tak mungkin aku nak rasa, tapi caranya dipenuhi. Macam orang nak register, masuk sekolah. Nak masuk sekolah tanpa nak submit application. Macam mana namanya akan masuk dalam? Faham tak? So, jadi kena buat dulu baru akan diberikan rasa manisnya iman. Semoga Allah SWT membantu kita dapat menjaga pandangan mata ini daripada memandang rendah kepada orang, daripada melihat aurat orang. Ya Rabbal Alamin. Lihada sehingga orang yang beribadah tadi melakukan apa yang diperintahkan oleh Allah SWT dan meninggalkan apa yang dilarang, dia pergerakannya semuanya mengingatkan dirinya kepada Allah. Tidak berdiri, tidak duduk kecuali mengingatkan dirinya kepada Allah. Tidak melangkah, tidak berdiam pun melainkan mengingatkan dirinya kepada Allah. Sebabkan Allah adalah tangannya, Allah adalah kakinya, yakni apa saja yang digerakkan oleh tubuh badannya mengingatkan dirinya kepada Allah. Ini makam tinggi sangat diberikan oleh Allah kepada orang yang menjalankan apa yang diperintah dan meninggalkan apa yang dilarang. Semoga Allah Subhanahu wa taala memberikan kepada kita kekuatan untuk melakukan apa yang diperintah dan meninggalkan apa yang dilarang. Amin. Sekarang lihatlah, moga-moga Allah merahmatimu. Amin. Apa yang terliput dalam hadis kursi ini daripada berbagai rahsia dan makrifat. Dan perhatikanlah apa yang diisyaratkan olehnya daripada hal-hal yang halus dan kata bicara yang lembut. Dan bagaimana pula hamba yang mendapat taufik ini sampai ke tingkat yang begitu tinggi. Sampai apa yang dicintainya menjadi kecintaan Allah. Dan apa yang dibencinya menjadi kebencian di sisi Allah. Semoga itu terjadi kerana dia menunaikan apa yang difardukan Allah ke atasnya dan dengan memperbanyak ibadat nawafil. Yakni yang sunat kerana semata-mata inginkan pendekatan diri kepadanya. Kalau sudah tahu itu, maka kini hendaklah anda berlumba-lumba membuat semua yang diminta daripadamu. Jika anda memang sudah ada hemat untuk mendaki ke tingkat-tingkat kesempurnaan ini, atau ada keinginan untuk sampai ke darjat ketokohan ini, sekarang sudah tersingkap bagimu jalannya dan sudah terang terlihat titian tahqiqnya, yakni perealisasiannya. Yang sunat itu untuk menampal kekurangan pada yang wajib.
Ketahuilah wahai saudaraku, bahawa Allah Ta'ala dengan penuh kelebihannya dan rahmatnya telah menjadikan pekerjaan nawafil itu sebagai penampal apa yang tercacat, yakni yang terlebih dan terkurang dari peribadatan fardumu. Akan tetapi kecacatan ibadat fardu itu tidak boleh ditampal melainkan dengan ibadat sunat yang sama jenisnya, seperti solat dengan solat, puasa dengan puasa dan sebagainya. Namun yang fardu itu dialah yang pokok, manakala yang sunat buntutnya. Orang yang sudah menunaikan kefarduannya dan meninggalkan semua yang diharamkan ke atas dirinya, tetapi dia tidak membuat yang sunat, maka dia adalah lebih baik keadaannya daripada orang yang memperbanyak sunat-sunatnya, tetapi dalam pada itu dia terus melalaikan setengah-setengah fardunya. Antara itu, awasilah dirimu dari melalaikan sesuatu dari yang fardu kerana hendak membuat sesuatu yang sunat. Lalu anda akan berdosa kerana meninggalkan yang fardu itu, dan Tuhan tidak akan menerima amalan-amalan sunatmu. Hal serupa ini kerap kali berlaku pada orang yang sibuk mencari ilmu, yang pada dirinya hanya suatu keutamaan saja, tetapi dia telah meninggalkan mencari ilmu yang wajib atas dirinya, sama ada pada lahirnya maupun batinnya, yakni ilmu yang mesti dipelajarinya ditinggalkan, padahal dia perlu sangat kepada ilmu itu untuk membetulkan amalannya yang lahir dan batin. Tetapi ilmu yang dianggap utama barangkali yang boleh mendapatkan nama atau darjat dikejar. Wallahu alam. Sama juga halnya dengan orang yang menganggurkan dirinya padahal dia masih boleh mencari sara hidup. Lalu dia menyibukkan dirinya dengan membuat bermacam-macam ibadat yang sunat. Dan dalam pada itu dia membebankan anak-anaknya menanggung sara hidupnya sampai mereka itu menadah tangan kepada orang lain kerana hendak memenuhi tanggungjawabnya. Aywa. Misal, Ada penerangan daripada Imam Abdullah bin Al-Haddad untuk seorang tidak merasa cukup dengan amal yang fardu sahaja. Akan tetapi yang fardu disempurnakan dengan yang sunnah. Tujuan daripada menyempurnakan yang fardu dengan yang sunnah adalah untuk menutup kekurangan-kekurangan yang ada pada solat fardu. Akan ditutup dengan solat sunnah yang kita lakukan. Kalau seseorang tidak melakukan yang sunnah, maka tidak sempurnalah atau ada kekurangan pada ibadah fardunya yang dilakukan olehnya, dan Allah suka kepada hamba bila melakukan amal ibadah dilakukan dengan sempurna. Maka dengan demikian sempurnakan solat-solat fardu dengan ditambah solat-solat sunnah. Walau bagaimanapun yang melakukan solat fardu tanpa yang sunnah lebih baik daripada orang yang sibuk dengan yang sunnah tak melakukan yang fardu. Yang sunnah sibuk dibuat, kan? Yang fardu tidak dipedulikan. Ini adalah satu kelalaian besar bagi seseorang bila menyibukkan kepada yang sunnah dan meninggalkan yang fardu, sementara yang dituntut baginya dalam kewajiban adalah yang difardukan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Oleh sebab yang demikian, bila seseorang ada tertinggal solat-solat fardu, maka sibukkan dirinya untuk mengqadha yang fardu, supaya hutang kepada Allah itu dapat ditunaikan bila ia meninggalkan solat fardunya. Yang terbaik sekali bila dia dapat melakukan yang fardu bersama dengan yang sunnah. Ada berkenaan dengan bagaimana seseorang perlu menjaga yang fardu bersama dengan yang sunnah. Naam. Kemudian dijelaskan oleh Imam Abdullah bin Al-Haddad tentang orang yang dia menyibukkan dengan yang sunnah dan tidak melakukan yang fardu, maka boleh jadi ibadah sunnahnya itu tak diterima oleh Allah. Apa sebabnya? Berpeluang untuk membayar, untuk mengganti yang fardu tak ditunaikan, sibuk dengan yang sunnah. Walihada yang fardu adalah lebih utama. Nah, kadang-kadang ada orang yang sibuk dengan yang sunnah dan meninggalkan yang fardu dalam mencari ilmu. Walaupun ilmu itu adalah ilmu yang penting, yang mungkin ilmu itu boleh memberi manfaat kepada orang ramai. Namun, bagi seorang muslim dan mukmin, sebelum ia memberi manfaat kepada orang ramai, adalah perlu untuk dia menunaikan hak dirinya untuk diberi manfaat. Sehingga kita tidak menjadi umpama lilin menerangi kawasan, namun dia membakar kepada dirinya sendiri.
Umpama orang yang dia sibuk kepada ilmu-ilmu yang bermanfaat untuk orang lain, namun yang bermanfaat untuk dirinya tak dibuat. Seperti orang mengkaji berbagai macam bidang ilmu, mau bidang ilmu teknologi, mau bidang ilmu agama, ilmu manajemen, ilmu ekonomi, apa saja ilmunya. Namun ilmu yang dia wajib untuk tahu yang menyebabkan atau yang menjadi panduan kepada ibadahnya kepada Allah tak dipelajari. Tak tahu rukun salat itu apa. Apakah yang membatalkan salat? Tak tahu. Tapi kalau ditanya tentang matematik, oh macam kalkulator. Lebih cepat daripada komputer. Kalau ditanya tentang sejarah, cepat untuk menjawab. Kalau ada competition dekat televisi tentang soalan-soalan yang terkait dengan sains, dia boleh jawab segera. Tanya rukun salat apa? Tak boleh jawab dah. Macam mana? Faham dong? Di antara soalan yang akan disoal nanti di alam barzakh adalah tentang salat, tentang ibadah. Faham dong? Yang akan disoal itu di alam barzakh tentang siapa Tuhan kamu, siapa Tuhan. Apakah yang kamu tahu tentang seorang diutus oleh Allah kepada kamu? Ini yang membawa seseorang kepada kejayaan nanti. Faham dong? Oleh sebab itu, bila sibuk dengan ilmu-ilmu yang lain yang dia kaji, baik itu dekat SPM ke, semoga yang masuk SPM ini sukses, semuanya berjaya. Namun pada masa yang sama, ilmu yang Allah wajibkan kepada dia, jangan sampai terabaikan. Jangan sampai tak tahu tentang masalah salat atau puasa. Walaupun dia belajar ke university dalam negara, luar negara, jangan sampai tak tahu ilmu yang Allah wajibkan kepada dia untuk diketahui. Faham dong? Hada ditegur oleh Imam Abdullah bin Al-Haddad. Jangan sampai kononnya dia sibuk dengan ilmu-ilmu yang sunnah, ilmu-ilmu yang fardu kifai, namun dia abaikan yang fardu ain. Faham dong? Atau dia sibuk ibadah, tapi tak bekerja. Hari-hari i'tikaf. Apa tujuannya? Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Kita diperintah nih oleh Allah untuk ibadah. Tuh. Jadi ada keluarga kamu makan apa? Rezekinya pada Allah Subhanahu wa taala. Law yasha'allahu at'amah, macam orang kafir mengatakan dalam surat Yasin itu. Allah kalau berkehendak akan diberi makan, kalau tidak dikehendaki kita diberi makan. Faham dong? Ibadah itu tidak dibatasi kepada hanya zikir, hanya i'tikaf. Cari rezeki pun satu ibadah, tanggung jawab kepada keluarga satu ibadah. Dan walihada diingatkan oleh Al-Haddad, jangan sampai sibuk dengan yang sunnah, abaikan yang wajib. Menjaga keluarga wajib, nafkah keluarga wajib, mendidik anak-anak untuk mengetahui kewajibannya terhadap Allah wajib. Faham dong? Gerak. Misal-misal yang lain ada banyak lagi. Anda boleh kiaskan yang lain-lain dengan dua contoh yang di atas tadi, ataupun yang semaksud dengannya. Wa amran mesti dengan ilmu, dan ketahuilah bahwasanya Anda tidak dapat mendirikan segala yang difardukan Allah ke atasmu untuk mentaatinya dan menjauhi apa yang diharamkan Allah ke atasmu dari berbuat maksiat terhadapnya. Yang berbuat apa yang disyariatkan atasmu dari berbagai-bagai nawafil, yakni ibadat yang sunnah yang boleh mendekatkanmu kepada Allah Ta'ala, kecuali dengan ilmu pengetahuan. Sebab itu hendaklah anda berusaha menuntut ilmu pengetahuan itu. Nabi SAW pun telah bersabda, talabul ilmi fariidatun ala kulli muslim. Menuntut ilmu itu adalah fardu ke atas setiap muslim dan muslimah. Dengan ilmu kelak anda akan mengetahui mana satu yang wajib dan mana pula yang mandub, yakni yang dibolehkan, dan mana juga yang haram. Dengan ilmu anda akan mengetahui bagaimana hendak menunaikan yang wajib dan membuat yang mandub atau meninggalkan yang haram. Kalau begitu, memanglah perlu anda berilmu, dan tidak ada sebab anda sampai mesti menolak ilmu itu, atau anda membiarkan diri menjadi jahil. Sebab dengan ilmulah tergantung kebahagiaanmu di dunia dan akhirat.
Buat ibadat tanpa ilmu berbahaya. Dan ketahuilah bahawasanya siapa yang menyembah Allah tanpa ilmu, maka bahaya yang kembali kepadanya disebabkan ibadat itu adalah lebih besar dari manfaat yang diharapkan daripadanya. Betapa ramai orang yang sudah menyusahkan dirinya dalam beribadah itu. Dia masih tetap duduk di atas maksiat yang disangkakannya itu suatu ketaatan, ataupun itu bukan suatu kemaksiatan. Telah memberitakan Tuan Guru Syekh Aribillah Muhyiddin Muhammad Ibnul Arabi pada bab wasiat dari kitab Al-Futuhat Al-Makkiyah dari seorang ahli Maghrib, bahawa ada seorang sangat kuat berusaha untuk beribadah kepada Allah, dan bahawasanya dia telah membeli seekor keldai dan dia tiada memakainya untuk kepentingannya sehari-hari. Ramai orang heran. Lalu ada yang bertanya akan sebabnya. Orang itu menjawab, aku tidak menyimpannya melainkan untuk memelihara kemaluanku. Rupanya dia tiada mengetahui bahawa menjimat binatang itu adalah haram hukumnya. Apabila diberitahu bahawa perbuatannya itu adalah haram, dia terperanjat lalu menangis dengan sekuat hatinya. Demikianlah ceritanya. Dan ilmu yang wajib ke atas setiap Muslim itu ialah ia mesti mengetahui kewajipan semua ibadat yang fardu, yang difardukan oleh Allah ke atasnya. Begitu pula dengan segala perkara yang diharamkan Allah ke atasnya juga. Adapun ilmu dengan cara-cara berbuat sesuatu yang wajib itu belum lagi wajib ke atasmu, melainkan ketika hendak membuatnya atau mengerjakannya. Barang siapa yang sampai ke usia baligh ataupun baru masuk Islam pada bulan Muharram umpamanya, maka wajiblah ke atasnya secara spontan mempelajari makna dua kalimah syahadah serta menyebutnya. Lalu wajib pula dia mempelajari kewajipan sembahyang 5 waktu dan cara-cara mengamalkannya, termasuk mengenal jenis-jenis sembahyang itu, rukun-rukunnya dan hukum-hukumnya. Kemudian dia mesti mempelajari supaya mengetahui kewajipan puasa, zakat, haji dan lain-lain lagi dari kewajipan fardu ain. Kemudian mengetahui pula tentang pengharaman zina, minum arak, mengambil harta orang lain secara batil dan sebagainya dari perkara-perkara yang diharamkan oleh syarak. Akan tetapi, dia tidak perlu mempelajari cara-cara puasa dan haji, melainkan apabila sudah tiba bulan Ramadan dan ketika hendak naik haji. Begitu pula tidak perlu mengenal cara-cara berzakat sehingga dia mempunyai harta yang mahu dizakatkan. Dan bila sampai waktu mengeluarkan zakat, wallahu alam. Adapun yang haram-haram itu serta yang fardu ain, semuanya telah dikenal kaum muslimin. Tiada yang sepi dari pengetahuan mereka. Yang penting ialah mengetahui hukum-hukumnya. Benar, semua ini tiada mencukupi pula melainkan ia mesti mempelajarinya dari seorang alim yang sungguh-sungguh takut kepada Allah serta agamanya betul dan lurus. Manakala orang-orang awam biasa itu bagi kali dah. Maka manakala orang-orang awam biasa itu kadang-kadang betul tetapi lebih banyak salahnya, maka awaslah kamu jangan sampai membuat sesuatu ibadah kerana menurut buta saja. Lihat ada orang yang buta, lihat ada orang yang buat, kita pun ikut buat. Dan kalau ada orang yang meninggalkan sesuatu, kita cuma ikut saja mereka tanpa ilmu, sebab tiada sah mengikut sesiapa pun selain para ulama yang amilin saja. Bab jadid? Mau bab jadid. Ayo. Akrah jadi dah. Masya Allah. Ada pentingnya beribadah dengan menggunakan ilmu. Dengan ilmu kita akan mengetahui ibadah kita itu sah atau tidak. Sehingga tak berlaku seperti berlaku kepada orang ini ingin mengelak daripada yang haram. Ingin menjaga kehormatannya, kemaluannya daripada melakukan zina. Namun berbuat perkara yang lebih teruk daripada itu, yaitu mendatangi binatang. Awalnya tujuannya baik, supaya tak tergelincir kepada dosa besar, melakukan dosa yang lebih besar. Apa sebabnya? Jahil. Olehada Imam Abdullah Sahal bin Abdullah Tusturi ditanya, beliau berkata, ma ubidallahu bi syai'in, tidaklah Allah itu disembah dengan sesuatu yang lebih berbahaya daripada disembah dengan kebodohan, dengan kejahilan. Paling berbahaya orang sembah Allah dengan kejahilan. Sebab dia tak tahu dalam beribadahnya dengan jahil itu, tak tahu ibadahnya betul atau tak betul. Kalau kemudian ditanya, ada tak lagi yang lebih berbahaya daripada itu? Kalau ada,
Apa itu? Al-jahlu bil jahli. Orang yang jahil atas kejahilannya. Orang yang jahil atas kejahilannya. Tak mau tahu, tak mau sedar, tak mau menerima kalau jahil. Padahal jahil murakkab. Paham dong? Ada orang yang tak tahu, orang yang jahil, ubatnya belajar. Tapi kalau orang yang jahil dan tak tahu kalau dirinya jahil, ini problem besar. Tak boleh nak operate. Al-jahlu bil jahli. Tak mahu mengakui kejahilannya. Paham dong? Melihada berapa ramai orang beribadah dengan kejahilan. Ada orang dia jahil. Apa dia kata? Kalau beribadah, sunnah dalam salat itu membawa pisau dan membawa tikus. Oh, ya Allah, nak beribadah bawa tikus dengan pisau buat apa? Apa sebabnya? Dia baca hadis, orang kalau datang pergi salat hendaklah dia dalam keadaan as-sakinah. As-sakinah dibaca sikinah. Sakinah tenang, sikin pisau. Beza. Asal dia tak belajar, ada ilmu, sakinah dibaca sikinah. Sakinah tenang, sakinah pisau. Dia pergi salat bawa pisau. Hawla wala quwwata illa billah. Al-waqar, waqar, tenang. Yakni tak gopoh. Dia baca far tikus. Waqar, tenang atau tidak gopoh. Tengok bagaimana bezanya orang kalau tak punya ilmu beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala. La ilaha illallah. Walihada perlunya seseorang beribadah dengan ilmu supaya tahu ibadahnya sah atau tidak. Al-ilmu khairu minal mal. Ilmu itu lebih baik daripada harta. Ilmu akan menjaga engkau, engkau yang akan menjaga harta. Paham dong? Moga-moga Allah Subhanahu wa taala berikan kepada kita ilmu yang bermanfaat dan jadikan ilmu itu menghakis kejahilan, dan moga-moga Allah Subhanahu wa taala membimbing kita untuk beribadah dengan sempurna kepada Allah Subhanahu wa taala. Amin Allahumma amin. Insyid ya munsyid.